khapangni view song e norok nai tongo khakchangmani khorang hake tini chwng o chikon sa video ni bisingtwi chwng naileyano Yongla siprok wngmani bahaike hamnai abno twi haike swkango o ani channel ni bisingtwi khlaiwi chini baksa takhuk tei bukhuk song comment khlaiwi saka je Yongla siprok bahaike hamnai aboni bagino ang tini o video ketal khlainani nangkha hake ko kwbang sayawi phaidi tho chwng naileyano bahaike Yongla siprok hamnai Yongla siprok wngkha chini bwsagrogo bothrai hai khlaiwi thaio abo norok jotono sawi mano haike je borok Yongla siprok thaijagwi tongkha hwnkha hwnkhe haidi chwng puila tamo khlaina nangnai hinba puila chwng mananai hasing chwng nogo chamani o hasing o mangpili o norok nugui tongo haike o hasing no chwng khugwi kaisa 1 chamos bono togwi kepek wngnani ojon khlaiwi hasing korasa khugwi bono kepek khlaiwi puila ma tok granai haike hasing tokbaiwi aboni logi nangnai chwng nogo je chamani soda o baking soda norok saimano je chakrini powder soda hatirogo phalnog rogo je manthokmani soda chamos kaisa abono chwng o hasing tokjak kepego khe sapulnai aboni ulo chwng bowa humani toothpaste je kuno toothpaste no naimano haipano kaham kuk hwnkhe colgate toothpaste abo hamkugo colgate toothpaste no aro o chamos kaisa naya chamos kaisa nakha khe belai bangnai haike kisa chwng nawi abono aro o sapulnai aboni ulo nangotai kaisa jami bwtwi bo chamos kaisa sebui aro o bulnai abo hai khlaiwi kaisa kepek khlaiwi abono joto kaham kai sapulmani yagulo chwng sarigo horo thunani swkang je chini Yongla siprok tongo Yongla siprogo chwng tula bai khlaiwi je bithi snamjak je mungbrui sapuljak tongmani abono Yongla siprogo phului o tulano aro jagao no thewi tulani sakatwi khlaiwi je bandage paper abo bai khlaiwi chwng thewi horsa chwng thonani nangnai wngya hwnkhe gum paper naya khe chwng cellotape rok bai phano sakatwi chwng thewi abo haikhe mat morinai abo hai khlaiwi chwng horo thupuro kugui thangyatwi thela nangyatwi khlaiwi chwng horsa ma thunai thung aikhe abono khulogwi khibinai abo hai khlaiwi baksa chikon hwnkhe horsa bai no chowi kugui thangnai sogui thangnai baksa hwnkhe kotor hwnkhe wainui eba waitam phano khlaina nangnai abo haikhe chwng twrwk joto khlaimaiya phano kaisa kainui khlaiwi khaite khlai twrwk khlai abo haikhe chwng chini sago je Yongla siprok tongmani abono bebak no chwng sokmorui mannani lama tongo aboni bagui norok je oro je ang samani o bithi phunukmani abono kaham khe snambui o bithi bai khe norokni sago je Yongla siprok tongmano hamrui mannai hake kha khlaio o chikonsa video ni bisingtwi khlaiwi norok belai kaham result manana hwnwi hake tinini bagui aswkno o video puilansi paithak jora nai tongmani bagui belai kheno hambai haina hai tei sandrok bai malai ferano bwskangni video